Kebetulan, bagus. kebetulan ito namin, lain namin, dua hala ko masuk punganan. Ayun nang dua nang. Jadi lain nang ngayon son, lain si Peter Lubis. Lain ini dia, ini nang subkon. Kalau mangalak na hudok kon kaning si Pangano ni. Molo lain sininggulang. Oke, berarti cukup mahala itu. Perlu do jolo sukunun kan ini naik kan. Anot di dokot edang ro. Namun saya akan hula-hula ya. Oke, jadi bawa mahita. Si meta berjuang dok ro. Ah, pajahitan. Ini no dokot nak dong. Tuh kan ini berarti saya ada di ita pajahitan. Jadi perjolo pertadok kami tuh dong atuh nami di son. Molo kami pedi dia tua tuh di Bangar do pedi pakai. Perjolo madong melatih tato mata perdingan basai. Lari bagasan di pason kita nampe di paninggalan di Amang Ison markabut ni Roha sampai kabut ni Roha na lao masyaido dalan na masaha-sahat tu banua kijang na di janji hontuanta kita doon nami parjolo mama Nia mama Jempita Tuan di Bangarna mengatakan turut berduka cita molo pesusuri di son masih atusan mahita teh donon nami kami turut berduka cita semoga keluarga sude akai botoniba edaniba paribaniba nah ditinggal hon yang mangon di bagasan hai pason dung di pataruan non tu parsatokinani songoni nang paparan na tinggal hon na petong di bagasan hi pason jala tiur sude acaron ima si hamolete honota molo songon sebagai turut berduka cita nami anon mari pasangan sian punguan dohot sian pribadi jadi dohona naima akhir kata semoga hamu di bagasan hai pason saluhuk na dung di paninggalon yang mangon ima si dohona nami terima Mulia tema di punguan parsaur matuaun dia pada pason di hamu dongan satu bunami dongan tu bunami silitonga guru bere khususnya di narong di ngananon dohot bunguan ni tuan di Bangarna di ngananon mulia tema di tuhata saya di perbisu itu hatta mahamu nang hita saluhna di punguan naung pinukkan yo pungta si zulu-zulu tu na sangat naraji jadi yo bason perlu do sawati dohonon nami sian punguan tupe sosudian nomandokon punguan itu di Bangarna sedili tua om mahami punguan itu di Bangarna punguan ni raja na sangabi sedili tua kamu itu na dua na lai sinenggolan do lai silubis bere kami sian las nirohamuna mencakok kami di Haroronami molutup ke songoni Haroronami itu do keluarga besar di son di parsaur matuaun ini dua tahun las marohamuna itu songon dia nabui tapartu pahami non tapat nasya kita lui tuhita jadi tujulanon masih tangyangan mahita amang do tamu inang hita punguan itu di Bangarna anggiat tujulanon lam marsada marsia minamina tukul songot suhat di robian marsi tukul-tukulan na songon lapak nigao jadi oddo primitahe ma guguna jadi kubere kami tupe terputus-putus sepintas pajak kolomuna nakaning marselas rohanami las rohamua jadi di bagasan ni mulia tema di hamu saya mardus ni roha mahamu di nama ripuni anon di ulauta di bagasa sadarion di nongsor matua na tutuan tahun dan memang di hamu
ima pesan sian hami punguan ni buat di bangarna sian jadi tua khususna pada umumna hita salhuna saya di pargugu itu hatam hamu keluarga utima horas merita salhuna melatih di Boru atas nama pengurus mungkin taboto main isi pengurus nah tapi amnak sebagai perantara alana delitua tuson hampir timur dan selatan ala ibe terbesar ima itu artinya si ada duka si ada suka dosa jadi tuk sedia gudak pihami son to las marohamuna artinya memotivasi hala itu maon artinya biarpun dalam keadaan berduka songone dok punya para kunakani dukta paborap ya non natuton sada marohamuna unang adok kubigihanan no cerita nung tapaborap ala amangon gagadong sana sini uluboy kasada pasada ruata tapasahat tutuhane mulu kekurangan di sude do pasti ada kekurangan alai namang gonopi sa tuhani do jadi harapan nami mulutuk pehamian non habis cari itu sanon langsung pulang bawa rohani ala itu naung doh mahami paborhatun na tutaton imajo na perjolo na paduahon songon anggaran na kangadok ko kala itu ngadok taban sakita don jala odo anggaran non dua memang ala dua hala itu masuk di penguata mudah-mudahan mah keluarga artinya marsada hami pe dohot kita sudah penguata di Bangara sehat-sehat tabar kita jadi harorona api nakani tu songonop mungkin hurang artinya songonon nakani api be harap maklum jadi itu lain sudah kirim salam atau lain songon nakaning jadi terlalu itu protokol kami nakim mana mungkin orang lebih pahami nakani atau pemajuhu ada nakim betulan tertarik gue diriku mungkin persinabunga petong tuh di Bangara jadi artinya nggak masih foto kita mudah tuh di Bangara songo dia karakternya alai memang imata buna hita namar dongat tangan do botohon ujungna jari-jari 10 marsiga jaga jangi bakona be ma bersatabi bolo madoko na kasidonon niba satabi gorang ma diluluan nya kamataraja nangin atta suripada sotek hu paketikyon bolo punguat to di Bangarna nadong dihutau perjulu punguat to di Bangarna do dangadong boru bere alai na tua-tua masada deklarator pendiri ni asa gabung boru dohot anak gabi dibae ma punguat to di Bangarna anggona julina pinukan yamang nami holan persaliata to di Bangarna do guarra ale ala syakota do babatuon rosa si aha sedir guarra si pangbara sameda sa semampu tu tahun ibae ne mana ma jadi bolo punguan asabui dohot bere dohot buru inna babatuon jadi salah satu deklarator doon manang pendiri pemecahan pemekaran sian persaliata tua di Bangarna holon anaki gabi dohok maburu di huta pematang lalangon jadi bolo hami di son ala kebetulan secara pribadi tung macelas roha ala rap udur hita jongjong mangalean siluata manang manikir bapak tuan punguat tua di Bangarna sedili tua dohot punguat tua di Bangarna nasa pematang lalang jadi apa rasiluli jala raja di huton margata do pajetan asa songon dilului bapak tua ina kaneng ngadia ibu kadesi ngadia kapung oh nyondo hape ibu kadesi jala kamu majo oh lo salah na do so dorong tulu hamu pajetan ale mana do gabe kumadda di hutan namion lima par buah-buahan jadi udut tusi dia bang si Juma songon hupat orang nak kaneng abang anda bapak tuon salah satu pendiri manang deklarator nalau pemekaran sian punguat persaliata tua di Bangarna menjadi punguat tua di Bangarna inna rohaku abang ikon hutonom mudo terus sonom mudo gatini bapak tahun nagabi parsidohot abang tu punguat tua di Bangarna nadong di hutaon asa unang putus tersonima pangidua sia punguat di husipun persinabung nakaning hidup na tahun jadi songonima bolo anggaran dasar do anggaran rumah tangga na tapatupa sone do koni perdili tua nah hita sadiri do patupa honi tuk songo dia pe abang anda saluhun na mu pinoperi babatuan bah hita do na patupahon jala hita do na majalo bolo tuk pe tipis amplok na manang otik amplok na tungido pe na tapatupa di anggaran dasar tay lasma rohani badamuna lasma nang rohani to dimuna songon hata ni siwasi manang hata pasu-pasuan madohonon balitang mapagabi nanita bodabuan aritama namar hula boru khususna punguat to di Bangarna sia deli tua do sia pematang lalongon ala takas do hita huberik kami mar si pairingiri tium aik di sumur gajang aik di bodar
hinorhon ni pinitan ulahon nang membayar adat na tua-tua tadi baik kamu tua mata raja inatta suri pada tua kahula-hula saluhuna tu dia hamu mangalaka secara khusus poparani opu juma dolion tu sima hamu dapotan persaulian Matutu. indar waku sah di Solo sah matu botian sah matu harbangan di Tigaras pinitan ulau sadarion sudia mahamu pinopari opu juman gabian jala horas Matutu. sonari naing mangalia siluat tamahita isi mamamita godang Betul lah kali. ala naing mangalia siluat nami mahami ibu tuh kamu do lagu tuh di bangarai boy do Daksa ada betul lah. daksa do bea tung naun itu sima bek kamu amang raja nami mulai deh Asa itu bonani pinusibek ko habis do musik. Oh, hamu may jolo hamu. Ando tong mahamu isa musik. Asa masih jalan kita sudah. Hamu may jolo. Baru na tong mana sudah. Asa masih jalan atau dua. Lasok jang matong isi, asa masih dalangan dong partai itu. Dong, kamu baca. Kalau anak orang dong, habe anak anak. Lanjut terus, jong mau. Asa jalan, asa masih dalangan dong telepon. Hidup. Asa anak orang lupa jalan sudah. Dua binar silambi mangido ausiapo asidiraha lagi lari Tuhan entar menal sona sogo ijolo di hasona lagi lari Tuhan sogo ijolo Sudah
kasih madiri saya tahu ya. Endehon amen haleluya, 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 haleluya, lahat sa